Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ. Ног фатерты цӕрын, цӕрын чи райдыдта, уыдоны уавӕртӕ абон сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Рейды рӕстӕг активисттӕ ӕркастысты, арӕзтадон куыстытӕ ма кӕм цӕуынц, уыцы хӕдзӕрттӕм дӕр. Цы фиппаинӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, уый радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъӕбӕлоты Билары номыл уынджы хӕдзары ис фӕндзай фатеры. 45-ы сты, раздӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи цард, уыдоны. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц арӕзтадон куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Абон рацыдыстӕм мониторингы, мӕнӕ адӕм хӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи царди, уыдонӕн ног фатертӕ, кӕцы хӕдзӕртты радтой, уыцы объекттыл. Ӕмӕ уыдыстӕм дыууӕ объекты Дзӕуджыхъӕуы Кабалоевы уынджы федтам хӕдзар ӕмӕ адӕмимӕ ныхасгӕнгӕйӕ бамбӕрстам, хӕдзар куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт кӕй у, уый. Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, тынг дзӕбӕх дзы алцыдӕр арӕзт ӕрцыди. Ацы азы кӕронмӕ Беслӕны Чкаловы номыл уынджы кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзысты арӕзтадон куыстытӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн 68, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕуатон фатеры. Дзуапп дӕтдзысты нырыккон технологитӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Электрика сделана, по отоплению тоже полностью сделана, просто остается батареи, надо поставить подоконники батареи. Короче, такие. Ну, зато вы Основные успеете, работы внутренние. Ну, вы успеете, чтобы у вас высохло все вот это. Да, мы будем сейчас, у нас времени, как говорится, нету, сушилки будем ставить внутри, дальше продолжаем работу. Как только вот эти стены мы получим, сразу сушилки ставим, дальше работаем. Федералон программӕ кусын райдыдта 2002 азы. Йӕ руаджы регионалон хицауад аразы фадӕттӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Рейдты ӕххуысӕй та рабӕрӕг вӕййынц, адӕм ног фатерты цӕргӕйӕ цы къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц, уыдон. Зӕгъӕм, кӕмдӕр асфальт нӕй, кӕмдӕр та интернет. Сӕ хъаст ракодтой уыцы фарстайы нымайӕм, маршруткӕтӕ нӕма цӕуы ӕмӕ адӕм куыстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ тынг зынтӕй цӕуынц. Ӕмӕ дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр уыди, мӕ чидӕр ахауди, цыдӕр асаста, ӕмӕ уыцы фарстатӕ цӕмӕй сраст кӕной, тыххӕй администраци, горӕты администрацимӕ фӕцыстӕм фыстӕгтӕ ӕмӕ куыд рӕвдздӕр цӕмӕй саразой уыцы маршруткӕты маршрут Иосырздӕм. Стӕй ма хъаст кодтой, ӕвзӕр сын ӕхсынц сӕ телефонтӕ ӕмӕ уым дӕр зӕгъдзыстӕм интернет-провайдертӕн, цӕмӕй хӕдзӕрттӕм куыд тагъддӕр бауадзой интернет, цӕмӕй мӕнӕ ныр алцыдӕр у интернеты фӕрцы, ӕмӕ цӕмӕй уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕуа уый тыххӕй. Рейды рӕстӕг активисттӕ фӕбӕрӕг кодтой, арӕзтадон куыстытӕ ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй ӕххӕстгонд кӕй сты. Сӕ хӕдзӕрттӕ ногтӕм раивтой Станиславскийы, Ватутины номыл уынгты ӕмӕ Михайловскӕйы поселочы кӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи цард, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй фӕстаг азмӕ 200 бинонтӕй фылдӕр фӕхуыздӕр кодтой сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ. Иу уыйбӕрцӕй та ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног фатертӕм. Хуасдзауты Алина, Дзукъаты Эллада, Бызыкъаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.